Selamat siang, sampa selamat berjumpa kembali teman-teman penonton Cadas di mana pun Anda berada. Mejuah-juah kita kerina, uga beritandu, ma sehat-sehat kerina. Sehat-sehat ningen e, em harapenta kal si tuhu-tuhuna. Sebab adi sehat kita, maka perukurenta pe banci erlayas, janah masalah-masalah terutama perkembangan-perkembangan i daerah i kuta kemulihenta, khususna i Kabupaten Barru, enda banci sidiskusiken, banci sicakapken, banci sirenungken, banci sitangkeli uga erbahanca si mehuli. Jadi, bagi si teh ras-ras, maka i bas tahun 2024 enda, lit pilkada untuk pemilihan gubernur, wali kota ras bupati secara serentak i bas bulan November tahun 2024 enda. Janah adi siikuti perkembangan, maka i bas wari enda, minggu wari enda, tah minggu enda, enggo lit sada kemajun, maka khusus man teman-teman si akan bertarung untuk pemilihan bupati, wakil bupati Karo, enda dari jalur independen, maka minggu enda ia harus mendaftar ku KPU, sebab bage kin batas waktuna, sebab adi enggo ia mendaftar, maka tentu KPU pe akan menseleksi satu persatu bukti-bukti pendukung berupa KTP si harus ikumpulken, si jumlahna enda sesuai ras peraturan si lit i bas negarata enda. Tapi, senina turang, si iidah kami, maka pemilihan bupati khususna Tanah Karo, maksud kami Kabupaten Karo, adi i bas perenungen kami, enda akan memasuki sada hal si paradoks, ya. Si paradoks. Engkai maka paradoks? Sebabna paradoks e dua hal si bertentangan yang erdalan bersama-sama. Dua hal si bertentangan erdalan bersama-sama, tentu, adi dua hal ningen e, enda lit dia minimal dua faktor si menentukan, ya. Dua faktor si menentukan, tentu enda me ia ikataken paradoksal. Nah, contoh misalna, si paradoks ia, tukang pangkas si jagona, la ia beluh mangkas bana. Enda paradoks. Ia tukang pangkas si jagona. Tapi ia la mungkin mangkas dirina sendiri. Enda paradoks e. Maka enda terjadi. Tukang pangkas si jagona e, adi pangkas ia, ia pe harus minta tolong ku kalak si deban, si tentu saja labo bagi ia keterampilanna tinggina. Enda ia paradoks. Ntah pe sada contoh nari, tukang gigi si mejilena, enda pe banci ka labo ia beluh adi ia harus nukangi gigina sendiri. Paradoks. Ia paradoks. Maka adi soal Bupati Karo, ya, ise si terpilih jadi Bupati Karo, enda idah kami pe merupakan sada paradoks. Merupakan sada paradoks. Janah enda enggo lit buktina. Enggo lit buktina. Kai buktina? Coba siukuri penunggun kami enda. Selama 40 tahun terakhir, 40 tahun terakhir, ise nge Bupati Karo si paling berkesan man bandu? Ya, 40 tahun ya. 40 tahun. Nah, adi gundari 2024, berarti mulai dari 2004. 2004, ya. Sorry, 1984. Ya. 1984 nari, seh 2004 enda enggo 40 tahun. Ya, ise, adi menurut kam, ise nge bupati si mehulina si enggo pernah mimpin Kabupaten Karo? Adi aku si kuinget, si paling berkesan si asa gundari, janah piga-piga teman pe ngatakenca adalah Bupati Tampak Sebayang. Bupati Tampak Sebayang si paling menonjol ia, ia mewariskan sada kebanggaan selaku kita kalak Karo, pemimpin kalak Karo, terutama ia sangat intens ku pendidikan anak sekolah, bage pe ku kebudayaan Karo. Tapi adi pembangunan fisik ningen dah do, labo jelas kal si inget bage lah, labo jelas kal si inget. Tapi adi upati taba Sebayang, adi zaman kami mbarenda SMP, SD nari lah. SD, SMP, SMA, ya, ia me si paling mehuli, terutama sampai kami SMP, kami ke bage, sebabna tahun-tahun 70-an, awal 80-an, enda i Kabanjahe lit isakralken untuk setiap kali 17 Agustusan, enda lit, kai gelarna, lit upacara sekabupaten i lapangan bola Tanah Karo, lapangan bola Karo i Kabanjahe. Salah sada momen si paling dinantikan adalah ketika nanti Bupati Tambak Sebayang turun dari podium dan dia akan berjalan memeriksa semua barisan anak sekolah sambil berdialog. Dan dialognya itu sangat-sangat, apa namanya, memberi kebanggaan. Aku pe bangga kal aku unen bupati enda. Jadi si peduaken barangkali, si peduaken si paling si inget, adi enda aku labo kugejap kal sebab lanai aku Tanah Karo. Tapi nina teman-teman, bupati si paling meninggalkan kesan ka, em kap si nomor duana adalah Rupai Perangin-angin. Ya, Rupai Perangin-angin. Ia tegas, ya, ia tegas, konsisten, percaya diri, janah idah, maka ia fokus untuk kalak Karo, fokus pembangunan Tanah Karo. Enda me ia si bagi kami. Tapi dalam 40 tahun, adu bagi lima, lit waluh, lit waluh, ya, waluh periode ntah waluh bupati lah seharusnya si lit, ya. Waluh periode ntah waluh bupati. Ise, ya, ise, 20 tahun terakhir enda ise akapndu si paling berkesan dalam arti benar-benar membangun Tanah Karo? Kuakap cakapta enggo me seri kerina ras cakap, ya, di pulung-pulung kita bahwa sulit kal untuk mengindikasi kai pembangunan si Tanah Karo. Jadi, enda me idah kami paradoksal e, teman-teman kerina, senina ras turang. Paradoksal e kai? Gundari dahndu, lit ka istilah. Ise pe calon e la lit isi tasna, la banci menang. Enda dua ge, ya. Ise pe calon e la lit isi tasna, la banci menang, bage ningen. Jem paradoksal e. Jadi, sinen, melala isi tasna, la pe lit pemetehna, menang tah lang. Mungkin nindu menang. Sibalik. Lit pemetehna, jago pemetehna, berintegritas ia, tapi la lit isi tasna. Menang tah lang? Elo pasti e nindu. Paradoks. Di satu sisi kita mengharapkan Bupati Karo yang punya kompetensi, yang punya kemampuan, terutama punya integritas dan visi yang jelas untuk membangun Karo. Tapi sulit kal e ku datas, teman. Sulit kal e ku datas. Maka jadi bupati siapa yang terpilih? Ya, kai pe pemetehna si penting lit isi tasna. Kai pe si penting lit isi tasna. Pemetehna nomor dua ngena, pengalamanna nomor dua ngena, integritasna, lanai lit si bujur, sada pe lang. Me bage ninta rusur. Me bage ninta rusur. Paradoks. Paradoks. Idealna adalah lit isi tasna jago ka ia. Lit isi tasna beluh ka ia. Tapi na sulit kal. Sulit kal, gampangen darami isi tas, asangken darami karakter, asang ras pemeteh. Ya. Maka kalak si jago pemetehna. Maka kalak si mejile integritasna. Maka kalak si tutus atena membangun Tanah Karo, umumna isi tasna pas-pasen. Bias-bias saja je, cukup-cukup saja je. Melala visi, melala sura-sura, melala program, melala, kai gelarna, kelebihan-kelebihan si rebat. Tapi isi tas nda gari rusur. Labo banci menang e. Kuta kami enda, adi cakap ngenca la lako ninta gari rusur. Tapi coba siukuri. Adi paradoks enda tetap berdalan, siapa yang paling menderita? Siapa yang paling menderita? Yang paling menderita, adi menurut kami, tentu penduduk Tanah Karo, kalak Karo, penduduk Tanah Karo, la pe kalak Karo, penduduk Tanah Karo yang tinggal di Kabupaten Karo, itu yang akan paling menderita. So kai? Sebab adi isi tas ukuren, maka selama 5 tahun kari ia memimpin sebagai kepala daerah, maka dia akan memikirkan, ya, uga nge ngulihken isi tasku ndai. Enggak pembangunan e, labo fokus e, teman. Labo fokus e. Maka, mari ras-ras kita rukur kerina. Adi tetap bagena cara berpikir, maka si menang adalah si lit isi tasna, tapi pembangunan e labo lit e. Pembangunan e labo lit e. Mengeluh kita usur. Uga maka lau tanah Karo ah. Lalap la banci beres. Zaman kami nari mare tahun 70-an. Kula udah ngenca usur Langi-langi. Kula udah ridi. Padahal sumber mata air i Kabupaten Karo, adi, ya, menurut Mama Sembiring mergana, ahli air, ahli bendungen, si tading i Bandung, seh kal buena, seh kal lalana. Tapi, adi permasalahan pertanian, permasalahan pariwisata, permasalahan judi, permasalahan narkoba, permasalahan lau, pupuk ras dewanna tetap jadi masalah. Erkiteken kita membiarkan si pediat paradoksal e usur terjadi. Paradoksal e usur terjadi. Janah adi sinen ka lebih dauh nari, maka lit dua idah kami. Kita nadingken pola berpikir budaya kalak Karo si sampat-sampaten. Si la mementingken uang. La mementingken uang. Adi lit anak beruta erdahin ia dah dua diberekenndu sen, rawaina kam, la nentena kadih ku kam. Sebab kai? La kin sen basis budaya Karo. La sen. La sen. Ngataken bujur pe man anak beruta e, tulakna, ula kakap ngataken bujur, dahin kami ka pe nina. Aku pernah bage, lit dahin kami, bengkila, Barus mergana, puas aku cara kerja bengkila ndai. Terakhir, bujur melala bengkila, enggo sukses acarata, reh nina, lo perlu kam ngataken bujur, permen. Ena me tanggung jawab kami anak beru. Terharu, merinding aku, kepeken adi sihargai budaya Karo, maka sen nomor sekian. Sen nomor sekian. Ketika kita hanya sen, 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 isi tas, isi tas, isi tas. Oke, sidat 400 ribu, 500 ribu, 1 juta. Ya, tapi kita sudah menginjak-injak budaya Karo. Janah asa kai nge kapndu gegera 1 juta? Paling 3 bulan. Paling 3 bulan. Artina kai? Kita dua menadingken si hal si paling penting kal i bas dirinta. Si pertama adalah kita menginjak-injak filosofi budaya Karo si seh kal bage ulina. Si peduaken, kita hanya berpikir jangka pendek. Berpikir jangka pendek. Artina, pangen kita dat sen 3 bulan, tapi menderita 5 tahun. Maka rukurlah kita. Maka rukurlah kita. Ras-ras kita rukur. Mari dage, ya, siupayaken. Gelah i bas pemilihan pilkada tahun 2024 enda, banci sitadingken paradoksal e, banci lanai paradoksal e siutamaken, tapi siupayaken gelah kita sisampat-sampaten dengan mengedepankan nilai-nilai budaya Karo si ternyata peradaban Karo itu luar biasa dan sangat terkenal sejak abad 5 sampai abad ke-5 Masehi atau abad ke-10 Masehi. Adi nina seninaku Roy Fahrabe, sejak abad pertama Masehi situhuna enggo sangat harum peradaban Karo di seluruh Nusantara enda. Enda me lebe bas babak si pertama enda, senina ras turang, mejuah-juah kita kerina, salam cadas, salam mejuah-juah. Bujur.